wa odi gewe be bibibiem NDC ni bia ni wa gewe ye de be bibibiem de omode amana ne sa ne presidential staff no afei na wusu sa Laura to no MPP ni ge Laura to me yada na nkasa me feeling na nkasa me yada na nkasa me feeling dozy afei na wusu or say you are a snitch and it's true. A snitch like you don't have to give you you don't even have to let you go on the TV station. You somebody that you have joined the party months and weeks ago, you even joined the party by snitching on your boss. Wo ya pamo you were Rosemond Obeng na oya reception e wo ba wo mia office so e na ne concern ne petre ntinu ya pamo no na ne ho bo ne ho so hu de wonya ne ho no e na o share de dwane ba NDC ya pamo no ba wo mia yi na di ba wo mia nyi na di a ka omma hoda nti ba wo mia yi na di na ho ya udie e na ma ne de ba NDC a ya ne presidential staffer on the again ayo sa Laura to munka chene sem so on 200 million e won mobile money phone so me se won fa gen me se wa ya de nyame be hira no me nyame be hira no fu soldiers fo a sa gewe asem ye hia ye san e bi te se me ye nyame be hira no afi no so ye snitcher wo ba besu me so besu de chance opa sa ye wa so be ko radio so biem say why so be ko TV subiem wo be join the party 3 months 2 weeks ago I am a presidential staff entino wo kai akukọ crampo na nke ehwa ne wanka you are in incubation stage yama nko radio TV so for you to educate who wo na wo buy NDC 3 months 2 weeks ago no wo be join a party no 1 month 1 week aye kwa akoto aba 1 month 1 week aye akoto aba na be join a party no and am a presidential staff enti what you wanim aye makeups and continue morning show so say wo kwa akokasa. What do you know about NDC that you want to go to the TV morning show to even represent us? What do you know? And again also watch you nyansa kone koda na gene ho Rosemond Obeng kone ko gene ho wachire wo nyansa wachire wo say enteteyenku na nyansa nku wakacho wo wo ye snitch ge ni person Laura to crap person kire say how awo tie no kagana ha no ye politics serious I ni crossing ke be entertain our political party biamu because we are trying to create an impression out there say we are young girl na so be politics out there be snitching Laura to we dedicate one kasankasa wa question morals enye di obehu ni on se wusu me so be su de chance we onu obebi baba be hia aba man ne bana obewo ne baby aka che ne baby say na NDC na so snitch and ya awarding with presidential staffer snitch kwasia baby say ninti and e hwe hawa omu chabo tiktokers and e hwe hawa MPP4 omaso asemwe sre ne abasa kwasia baby say konkonseni baby say snitch be say look at how these MPP boys are teasing NDC TikTokers. Look at how these MPP guys are bullying NDC TikTokers. And then look at what is going on here. Ofa baby Mr. President ako UN meeting, ako deliver kama. Yeah, can wasem. Na kwasi baby say any be selfish interest. Akwa we gay we am look na morning show so. Say onko kase. Na no krante, na no ne kasa kra anya de. And then Laura to no wa question morals. What ko fie? O see a few crowd amounts to ya society nso e. And then Laura to no educate you. Papa. We educate politicians organum gen wonim nyansa sa gen wonim nyansa papa Laura tunu wa mama hu say MPP for ma no ebi magin ye adwuma kasa Laura tunu me se baby again no wo bia no mete wo Rosemond mra wo fie su 10 e de ka no ho wa mete wo ankasa wo fie su du de ka gen no onso we educate wo wa ka nyansa ye den a kire
wama hu se konkonsa enya de papa wama hu se snitching enya de papa wama hu se Ghana ha no ye religions no be the Christianity, the Islamic religion, the traditional religion ye nyina no ye se enkodi unua ho adansi kru nu wama hu se enkodi unua ho adansi kru nu nkopepa no Bible kra kan ye ba umia pamo wo ya de se ba umia pamo ayi se mi se mi na me ya na me wo ma mi bia me na mi me ne ma mi ni jai nantie me ni obi anko nantie bia mu o mi timi be na me adwene me ho na me hwe ma bra boso a me kire ma de sa netie na o mo boss apamo wo ya de na se bi krampa ba umia ne yire apamo so mu ntimi no nya adwuma bia ma hwere babam o so de o mo ho nsem e ba be pe ayi anu be presidential staffer e na wo nhihyi wani mu wakọ morning show so a wo su ma e na me na mete ha no ma che mi keji wanfo ade me ba ye ma benu amu me di me mu ma nu mi ko kagu me mfa ho wo wuti we na de again na keka akire no wo ye oba na wa abadaya o oba na wa abadaya usunu enya wa agen so wo beba radio so ama NDC biemu enya wa agen so beba radio so wo ba party mu 1 month 2 weeks 1 month 2 weeks 1 month 2 weeks a party aba ya ba presidential staff entino eya wo se wo betimi akotena radio so eya wo se wo betimi akotena TV so akokasa amaye. What do you know about NDC? What do you even know about the economy of Ghana? Na nya NDC na sebi nkrophobia selfish interest, nkrophobia too selfish. Can the party won't get to where the party is now? Nkrophobia selfish interest, nkrophobia almost selfish interest mo mu pia na me so obedo wo obeda and I'm telling you so presidential staff for so mu pay ye because minim dear Papa John Dramani Mahama kwa or beba be shana nine wo sa gewe o ma opposition o obi ma opposition it is our presidential staff and so mu ye na fa bobra papa now krampo bi kro be kofie by the time me TikTok gender minister will be done with you on TikTok no ube kofie because on popularization na eko and I don't think some Mr. President wants somebody to depopularize the administration so ube kofie when you want to when my makeup kotena se o your baby chi o baby we NDC man en cry ho cry your baby chi ayi mu ina ne namo lady way central regional deputy women organizer mahama in shadas mu ina ho they can equally do your work. They can become a presidential staffer. Me change that in shadas kwakwa yi da what time ya boge ni to pay ya boni to pay kenya menko kama ama be shadas kage ni bewu omu ina ebetima omu presidential staffer. Eso so hye ya beka mo ba be presidential staff konkonsa wadi konkonsa je snitch konkonsa ni ba te se wo sa gewe ya se enkodi onua ho da sukunu nje paano e na wakodi onua ho da sukunu ade paano nam se paano we wo be di papa mesi ya wa ha djuma ya di bedu se we jimi na onim nyansa even Mr. President akọ UN is all over the place. Oh Mr. President akọ UN patromonta screen so mama Ebusunya me say highway no so aye she amana ka say doko kopiemu e wo TikTok intintan video no so a the TikTok gender minister Obeng so ye NDC ni a obo adwuma de ma the National Democratic Congress 2024 general election abeto abonten say eye Rosemond girl ya Dr. Baumia Pam na no what your course na chi ye ko twan trotro NDC fo a omoje no honom no ene wo ka say ebusunya highway no so aye she amana ebusunya temketo a na video na me no mi no ye hwe ye no utimu se NDC ni nakasa ni agye MPP ni no na me se busuya and NDC ni bi frem no say bro me blow me ble na ya to abayi wie ya abayi ba yi se me dwa manum se ba mama appointment ni ade ye ma mi na mo fofo am ti mi mfa na me so oh why mistake oh na o se nyo no se na ade ma ni se kondo no nim se e den bro e be fa onim se e ye den e be fa so no nim say na kebe kwa na nkotu na mfo nka otu na mfo na so busuya ye say enya ba wie den no beye enya ba wie den no beye busuya tem kotu awo me say enya no mendisi fo no omo bre ade na John Dramani Mahama de ye omo enye o enye a wo say mo hwe da motimi kebi ma omo because ye nwane mo bi mu ye adwuma de ma NDC won intini esremo papa mama modern say mo betimi aboa ye nwane ma ni member ya mo bo modern e de ma the National Democratic Congress during election period no na omonso omanonti omonsantimi eden enko ma no isa so mo bre John Dramani Mahama
enim sɛ wo de wuti to beti no why kama e de amaye enti na busua hanom de sɛ ne onim no Ghana Nsɛm TV sɛ me so Ghana ne de ye de bro make sure sɛ bema bibia ye kama na ye kama nso wo bibia ye kama na ye kama wo